Siapa memberikan uang ah? Makan kau dulu pisang simpan dulu uangmu, makan pisang dulu Hari-hari yang menalai. Kos lah koreo melampai nawawarai. Ay, am na tuangi. Oh iya. Wah, Aneh banget deh. nakal, Kita dua namanya kampung BR aja. nakal sekali kau deh. Nakal sekali sembarang pergi nambe Suka juga merokok. Bertung merokok, pintar juga merokok. Merokok. Pisang enak itu makan pisang Ini lalaparan na kaya. Simpan terus uangmu, bawa pulang. Patungan. Pulang mau. Ya, Ayolah. bawa om. Bapak na rayan. Iya. Iku ko itingo nanasa dawan ko din nasaka ko ti solang tumaho malambio. Basa ay. Nasa katong. Dah sangat lama Pak. Pisang makan dulu pisang.